tranquille habitude aux mains silencieuses pose de jour en jour nos plus grandes blessures. Elle met sur nos cœurs ses bandelottes sûres et leur verse sans fin ses huiles oublieuses. Les plus nobles chagrins qui voudraient se défendre, désireux de durer pour l'amour qu'ils contiennent, sentent le besoin cher et dont ils s'entretiennent, devenir malgré eux moins farouches et plus tendres. Et chaque jour les mains, endormeuses et douces, les insensibles mains de la lente habitude, resserrent un peu l'étrange quiétude où le mal assoupi se soumet et s'émousse. Et du même toucher dont elle endort la peine, du même frôlement délicat qui repasse, toujours elle délustre, elle éteint, elle efface, comme un reflet dans un miroir sous une haleine, les gestes, le sourire et le visage même. Oh, chaque heure apaisant la souffrance amollie, autant de leurs éclats aux voluptés perdues, elle rapproche ainsi de ses mains assidues le passé du présent et les réconcilie. La douleur s'amoindrit pour de moindres délices, la blessure adoucie et calme se referme. Qui verserait des pleurs sur sa douleur dissoute, plus que le tourment et les cris, vous redoute, silencieuse main de la lente habitude. Mais s'il faut mourir, meurs, ami, tu gémis, tu pleures. Pourquoi ? Patrocle est mort qui valait mieux que toi, vers profond qui me rend à moi quand je m'oublie, pour apaiser mon cœur, s'il a cette folie d'avoir peur un instant du nirvana divin. Et si je ne comprends pas assez que tout est vain, et si la mort parfois me trouble et m'est amère, il suffit de ce mot si doux du grand Homère. Créature d'un jour qui t'agite une heure, pourquoi triste, ô mon âme, triste jusqu'à la mort? La vie heureuse, triste et belle, accepte-la, d'une âme qui s'enivre au spectacle du monde. La vie est belle toute, et la mort au-delà fait sa beauté plus pathétique et plus profonde. Accepte, deuil ou joie d'un cœur sage ou viril, qu'après le clair matin, le pâle soir n'étonne. Il n'est rien de plus beau qu'une fleur en avril, sinon la feuille d'or qui tombe au vent d'automne. Quel que soit le malheur qui te prenne pour proie, dis-toi qu'un jour, en un suprême instant, tu as goûté quand même, à cœur battant, la douce et formidable joie. Elle entrera chez moi comme ma bien-aimée, sans frapper à la porte et familièrement, ne faisant ni du bruit ni de dérangement, enfin comme entrerait la femme accoutumée, et maternellement comme l'eût fait ma mère, après m'avoir parlé quelque temps du bon Dieu, la chair me dira, veux-tu dormir un peu? Et content de rêver, je clairai ma paupière.